Ay, tay, bless po. God bless you na, God bless you. Naisiklod po, nay. Ay, God bless na. Kalot din ako ngali ang kwentuhan na. Minsan Oh, pipin eh. kwento mo ah. Sige po, nay, sige po. Next time po. Ma'am, bless po. Oh bro, parang di pa kita nakita nakalista sa mentoring ha. Sa GC, lilista na kita. Sige po, ma'am. Nakalimutan ko lang po kasi maglista eh. O sige, lista kita. Opo, sige po. Ay ma'am, may kakwenta ko sa'yo. O sige bro, mamaya na. Okay po. Ganda na ang fit mo. Small thing, sali mo na yung miya ko. Check my yellow basket! Tara! Yan, tip mo. Hey, Jalen, tong last week ko lagi pero may pabingi. Nako rin pa. Ay guys, Kuya Deng, wait lang. Pinalaman ako sa'yo ah. Uy, nakita sa JJ, kakarot ko. Arus? Ken, no? Tulungan mo na lang ako magtakip sa instrument, no? Sige kuya, sige kuya, sige kuya. Sige, sige, sige. Oy, guys! Hey Sans, kumusta na ako pala? Ayos ko mo naman. Inganak mo alam eh. King! Guys, bless po. Uy, God bless. O sa mga bros? Sino Kuya Tantan po, tsaka si Kuya John din po, hindi daw po makakapunta, medyo busy daw po. Pero yung ibang bros po, papunta na po, tsaka yung mga invite po, sina me, myself, and I po. Kamo mo na yung mga. Siyempre, liwala ng maninis. Alam bahid kasalanan. Ay, te. Wale, paki-house mo laretang batch 8 na yan kasi mag-start na ng training. Oh, 5 sige. minutes lang. Sige po, te. Sige. Sige. Thank you. Sige po, thank you po. Ora, taga-sanogi kayo na Junay Baba. Bye-bye. Bye po. Go. May wala. Ay, yung katry pala natin, tawag na sila para mag-picture na tayo. Sige po. Kuya Zeb, picture daw po. Salamat, wala. Picture tayo doon, harap tayo doon. Ilan kayo? Oy, kami naman. Kenny, picture tayo pa. Uy, si Cakes, pwede ba picture din kami? Sige po, sige po. Uy, sana picture! Uy, si Pastora. Uy, si Pastora. Nay, kini ka. Kini ka libutan. Yan po, sige po. Ready po? 1, 2, 3. Hi, Yen! Hi, Mikes! Hi, Tiff! DK. Hi, Tamaika. Nag-vlog lang po ako saglit. Hi, Wale! Kamusta ka, Wale? O, Ate Marian mo. Hi, Mariel. Bless nga po, Mariel. Kahit di po kita nakikita. God bless. Ay, sorry. Natulan ka ba king sing-sing ko?